Nunatsinni nunaqarfiit asimioqarfiit inoqarfiit amerlasoortoramik 120 sinneqartarsimapput. Ullumikkullu nunaqarfiit 60-ip missaani amerlassuseqalersimallutik. Taakkua ilaat nunaqarfiusimasut sulilu nunaqarfiusut Maniitsup kommunerisimasaata iluaniittut ornittarlutik aallakaatitassiarisassavagut. Immikkoortup siuliani nunaqarfiusimasoq Ikerasak aammalu nunaqarfik Napasoq ataatsimut sammivagut. Taannalu uani immikkoortumi nangissavarput Ikerasammut Napasumullu paasissutissanik assigiinngitsunik ilanngussisarluta. Piffiit taakkua marluullutik aalisarneq ilisarnaatigilluarpaat. Napasoq nunaqarfik inginngitsunnguugaluarluni kapisillit, raajat, saarulliit allallu aalisakkat nunatsinni siulliupajaarlutik Napasumi tunisassiarisarnikuuaat, ilaallu suli tunisassiarisarlugit. Atuakkat naapertorlugit 1940 missaani oqaluffinnguartaarsinngorput atuarfittaarlutik. Kinamitaava ajoqerivaa siullermik? Eqqaamasanni, kisianni oqalualaarsiarisarpara Paaviannguarooq. Aa. Maani ajoqiunnikuuvoq. Aa. Taanna qanoq naggateqarpa Muulu? Aa, naa. Maniitsuminngaanneerpoq. Aa. Paaviannguaq. Soorunami ilaquttat ilumaaniissimassapput. Taanna ajoqiusimavoq. Tulleriiaartarput ajoqit. Aa. Tulleriiaarusaartarput. Uulukumi. Uuluku aamma tusaamavara. Uangaluku isiffigisimallugu taanna uuluku. Aa, aa, takuuk. Suu. Aa. Taama. Imaattoq. Niels Platou-muna allaaserisaani uuluku allaaserisimagamiuk ilinniartitsillaqqissuugamiuk ajoqersuinermut pingaartumik upperisarsiornermut tunngasumik. Aamma nipituuliortorsuusimagunannginnami imatunngooq inerterisarami. Qoqilerpugut. Aa, aa. Taanna ilitsoqqutilaannginnakku aammami taamanikkut meeraanermik. Aa. Mikinermik. Aa. Kisianni angumerisakka Hans Nicodemusenip akkaaraartorakku uanga. Aa. Ataatama affammi qatanngutigigamiuk. Aa. Anaanaata siullermik uiminik. Aa. Ernerigamiuk taamaammat akkagivara. Taannaanerluni kommunerådimut aamma ilaasortaasimasoq. Aappi. Hans Nicodemussen. Suu. Aa. Tassa kinguaarpassuaqarpoq. Aa. Pingaartumik Maniitsumiinnerupput taakku Nicodemussen. Aa. Ikerasak tivulaariffigineqarpoq Kalaaleq nummer 4, 1987-imi Niels Platoup kingusinnerusukkut Plassinngortup allaaserisaanit nunaqarfigamit. Qipingasup kangiani kangerluup kangiata paani Ikerasaap avannamut sammisup avannamut nuggersimaninnguaniippoq. Qipingasuminngaanniit 18 kilometeri kangisinnerulluni. Ilitserilersimavunga aalisakkerivinnguaqartoq inuisa qinnguaminnik pisagaatigut. Suliartortut qaqqajunnaq isivillugu suliartortarput. Kingorna Ikerasaap nunaqarfittaviatigut angisuumik taamanilu pissutsit najoqqutaralugit nutaaliaasumik aalisakkerivittaarpoq. Saarullippassuaqarmat aasaanerani Ikerasak inugasaalertaraaq. Tassa Maniitsumiit eqqaamiuniillu tamanit saarullinniariartortunit ornigarneqartarmat. Aalisartitsisuusimavoq Salomon Platou, Niels Platoup akkaa Albrecht Platou, ernera ukiorpanni fastlinertut KGH-mi sulisimasoq. Ikerasak 1910 missaani Qipingasumi inulersimavaat, kingorna 1940 naalluinnalernerani inuerutinneqarmat inuttai Qipingasumut nuussimallutik. Qipingasormiut Napasormiullu Napasormiunit siuaasaqarsimapput. Hans Egedep tikinneranit ukiut 200-nngornerini sineriammi ajoqit naalagiarnermi oqaluussissutiliaat katersorneqarmata Uulukup oqaluussissutaa assorujussuaq nersorneqarsimavoq. Peruttulerami aamma qajaqqissorsuusimavoq eqqartorneqartarluni Qipingasumut qallunniarnerup kingorna ikerasaliarnermini niggiliussaagamik paatini tuimi qarsullugit sannersillugit tingerlaasiussimagai allamik nipeqarani: Aali Katikiiti, Katikiiti. Aavarnermut inortuusimannginnami eqqartorneqartarsimavoq. Taamani kamiit kisimik aaffataasut Uulukup kamii avatakkumik atunngertarsimavai, taamanikkullu tuttut tiffasissorsuummata ullut arlerlugit pisuttariaqartarsimapput. Oqaatigisarpaanngooq Uulukup pussoranilu angerlamut apuussimasoq. Ilaqutari Carlsenikkut, Efraimsenikkut, Plaatsuukkut, Hakiusenikkut, Tønnesenikkut, Jepsenikkut kiisalu Møllerikkut Ikerasammi nunaqartuusimapput. Ajoqerusarsimapput Holger Carlsen, Laurits Petersen, Pavia Lyberth, Paviannguaq, Jeremias Poulsen kiisalu Hans Nikodemussen. Ikerasak Qipingasup kommuneqarfianut atasuusimavoq. Qangaanerusoq allagarsuarnut atuarneqarsinnaasoq Ikerasammiut akutarsuusunngooq. Qaamasorsuusunngooq Ikerasammiut aamma Napasormiut taamaassimasut. Taava manna aalisarfinngormat aalisakkat sammileruttoramikkit Napasuminngaanniit inulersimagaat. Illit tamanna tusaamasaqarfigaajuk? Aap, imatut kisianni uanga imatut tusaamavara. Napasuminngaanniit manna nunaqarfik ila. Ukiiviinnaasarsimagaluarami. Kisianni Napasuminngaanniit tassa inulersimavaat. Taanna kisianni tusaamavara. Suu, Napasuminngaanneerput Ikerasaap inuit. Suu. Aammalu matoorarneqalermata nunaqarfiit ilai Napasumut, ilai Atammiummut nuussimallutik. Ikerasaap inui. Imaattoq. Taanna uanga tusaamanngilara imatut matoorarneqartoq. Kisianni inuit namminneq, isumaqarpunga inuit namminneq suliffissaq aammalu. Aamma inuusuttaqaalukkami maani taama meeraanerma nalaani. Immaqa suliffissaqarnerusunut nuukkusuttarsimagunarput. Taamaakkami tamanut tamaanga nutserput ilai Nuummut ilai Napasumut. Suu taamatut. Manna pisiniarfeqarnikuua? Pisiniarfeqarnikuunngilaq. Eqqaamavara akkama Mannersip tigummisarigai suut atortussaasinnaasut, pingaarnerusut immaqa patronikkut, nakorsaatikkut tamakku. Eqqaamavara taamatut. Paarsarigai. Akka. Suu taamaappoq. Immikkut atorfinitsinneqarsimassaaq ila. Taamaagunarpoq, suu. Akisussaatinneqarsimassaaq. Meeraagatta nuannersorujorujussuuvoq tamanna pinnguarfigillaraangatsigu pingaartumik saarulliit nalaanni. Saarullissuit sinersisarami maanga ammassaat nimalersuillutik. Tassa uagut isitalartuinnaalluta sakkussaqarsimagunannginnatta taamani. Tigusiniarsuttaratta saarullippassuit. Taavalu aamma amisorsuit pulagaangami tassunga. Aamma timaaniippoq qaqqarsuaq sulussuut. Alannguani. Ilumummi. Sulussuutit alannguani aamma qassimasorniartartut upernaakkut ilisimavara Napasormioq Markus Plaatsuugaluup kinguaavanut uanga ilaasarama, ilagisaraminga. Immaqa sungiusarlunga. Immaqa kisianni tassa suna tamarmi aputaasarami taamanikkut naleqqaasaraanga tassa eqqaamavara. Aatsaallu pisaqarluni kalerrikkaanganga ornissinnaasarlugu. Taamaalilluni eqqarsarnarami Ikerasak akunnaatsorujussuusoq piniagassatigut. Timmiarpassuillu immaqa aamma pisarineqartarsimassagunarsipput maani. Tassa aamma tassa ataataga puigiukkiuppara umiaasaarannguami taamanikkut umiaaqqat suli pivallaanngikkallarmata. Umiatsiaaqqamik angallatteqarluni ullaakkut tikiaartartoq. Ima ullaaralaannguaq aallartarsimassaaq. Niisanik tulaassilluarpoq. Uunga ataatungitsinnut. Tassa uanga ilitsoqqukkakkit tamakku niisat. Maanga. Suu, tassa tamaanga. Napasoq nunaqarfik Maniitsumit 48 kilometerinik kujasinnerusumiippoq. Maani allaaserisami Napasoq taaguuterineqarpoq. Naak qeqertaq nunaqarfiusoq ateqaraluartoq Qipingasoq. Aammalumi qangaanerusoq oqarumanerusaraluarpugut Qipingasormiut imaluunniit ornigisut Qipingasuliat. Ukioq 1856-57 Napasormiut perlereermata imaluunniit nerisaluppallaarnerup kinguneranik toqoreermata tamatuma kingunerisaanik 1865-imi Qipingasoq nutserfigineqarsimavoq nunaqarfiullu qimataasup aqqa Napasoq pisortat tungaannit atatiinnarneqarsimalluni. Oqaatigisarpaat Napasup ujaraak Napasoq ateqaatigigaa ukiup 1880 kinguninnguatigut Napasumi niuertoruseq atuagalliutini allagaqartoq. Ilaatigut ima ilalimmik Napasoq siullermik illutalimmik pisaraluarpaat maanna illukut. Ateqaataa ujaraak qaqqasunnap qaani Napasoq. Kujataaneerlugu arnamut qallunaamut atortumut assingusorujussuuvoq. Peqqutitsinngikkaangatta ajortumilluunniit nalaataqaraangatta soorlu toqusoqaraangalluunniit eqqumiikkaluartumik oqaasinnaavarput tappissumaasit. Qipingasoq Napasumit Ikerasammit Amitsumik umiatsialivilimmik taaneqartartumik avissaaqquteqarnarluni avannarliusoq nutserfigineqarmat pissuterpiaasimavoq ukiumi qaannakkut angalaniartunut avalariarfigiinnerunera. Nunaqarfik Kangerluit paaniikkami ukiumi silagitsillugu assarnerumatoorsuuvoq. Pingaartumik ikeq ammaqqoq kangerluup kangiani pisagaata paavaaniikkami assarnermik qatsuivitsungajaavoq. Niuernerulli illuutai aallaqqaammulli qeqertap kujataatigut sananeqarsimapput umiatsialiviginnerunera tikillugu. Imerissuusimagujortaraq tasersuaq maanna imerineruttoq imerissaarutigisimagamikkku. Taseq angineq avannarlersuaq taamanili taratsumik akoqarsimammat imerineqarsinnaanavianngilaq. Nalitsinni taanna sapuserlugu suliarineqarnermigut ukiuunerani imerineqartarpoq. Uanga qaannat marluk kisiisa angumarakka. Aatagalu, Aatammilu. Aatammiunngilaq. Taava angumarilaarpakka eqqaamaqqalaaginnarlugit. Kisianni uanga ilitsooruma pujortuleqqup pingasunngorsimagamik maani. Tassalu imaattorpoq. Tassa aalisarnermut ikaarsaariareersimapput. Taamaalilluni. Taavalu taakkua kingornatigut pujortuleqartaartuunnerit. Ingerlalerput. Piffissaq sivisoorsuunngitsoq immaqa. Immaqami taama oqarsinnaagutta kukkuallaassanngilaq. Imaattoq kommunip angallateqartitsisarnera tusaamavara Kunuusiina eqqaagit aallartinnginnitsinni eqqaalaakkat. Tassa kommunip innuttaasunut atukkiussimasaa. Taamaassimagunarpoq. Taamaassimagunarpoq. Imaattuinnarniu imaluunniit kaliisartutulluunniit aamma tusaamavara Amitsoorsummik taarsuatsialiat amariuserisimagaat. Taava silarlunnerani ajoraluartumik kivisisoorsimagamikku nillikartissimavaat. Ullumikkut ulloq 2021-mi Napasoq 70 missaani nalunngilara inoqartoq. Qanoq inissisimava Napasoq massakkut? Qanoq oqaasertalersinnaavigit? Aami uagut inuusuttunnguugallarnitta nalaanitut inngilaq. Aap. Samunga pisimavoq. Aap. Taama soorlu imaattoq. Tunassiorfeqarnerup tungaatigut massakkut qujanartumik aallarteqqittoqarnikuuvoq. Aap. Taava aamma sila pissusia pissutaaqataasimagunarpoq. Ila pinngortitaq nammineq imminut aaqqissuinnermini allanngorpat. Aap. Maattarpoq soorlu sikuussaarporluunniit. Aap. Maani qanga sikuunertorsuusaraluarpoq. Aap. Taava eqqaamasarpara taanna atuarlunga soraaraangatta ukiumi. Maanga sikukkut qamutinnguatit uniarlugit aalisariartarput uunga Ikkarlukkut eqqaani. Aap. Taavalu parsiartarpagut qamutit suluppaakkanik immarsimallugit uniaraat. Massakkut naamik sikuussaaramiuk. Aap. Pissutsit allanngorami. Immaqa aamma aalisakkanut aamma sunniussimassaaq. Aap. Suu. Una eqqaalaassavara tisajartortut kanunga arlaliusarput aalisakkeertoqqamut. Aap. Pinngappakkit pinngikkallarmut. Aap. Taavalu eqqaamavara una katersorluarfitoqanngooq tunutsinniittoq. Aap. Toqqavikuinnaa taaka. Aap. Ullut tamaasa qittasaraluaqisut. Aap. Unnuit tamaasa. Aap. Unnuit tamaasa qitittaleraluaqaat. Aap. Piffissaq sivisusimagunanngilaq. Qasusuissimassusi. Aap. Sulillutillu. Tassami unnukkut immaqa. Aap. Soraarlutillu. Suu. Aap. Taava eqqaamavara aamma pinnga katersortarfik. Taanna anersinneralaartugarput. Taassuma diskoteki aallartikkaa. Aap. Tappikani. Aap. Anuanneraangami. Aap. Qillertuusut putoorlugit, qalipallugit, sakkulissunnguanik qalipaatilinnik peeralerlugit. Aap. Qittannersuaqartarpugut aamma. Aap. Aamma una taputilaarsinnaavara. Tamaani illut issunik ujaqqanillu qaammarlit kingullerpaartaat. Aap. Taanna uanga uggorisariga. Aap. Imminut katersugaatigialuni katersugaasiveeqqatut ungalulassaasimassagaluaq. Aap. Tassa oqarnikuuvunga uanga imaattoq, tassa kommunimut ilaasortanngorama uggorisorujussuanngorakku. Aap. Oqarnikuuvunga uanga nalanniusimasuuppat illut taanna isatertinnavianngikkaluarpara. Aap. Aap. Ila kingullerpaaq illut. Aap. Oqaluttuassalik. Suu, tassa taamaappoq. Taamaalluinnaq. Uggoraara. Aap. Taanna uanga. Napasormiut ilisimaneqaatigilluagaasa ilagaat tusaqqooruminartunik erinniortarnertik. Napasumilu oqaluttuartitatta Kunuutip nukarigaluata Salomon Jessenip Angunnguup panini Lea Elise Jessenip erinarsoqatigigaa akunniliutigilaartigu. Takorluilersortaraanga kiserliulersillunga meeraanerma ulluissaannut utertikkusunnersutut qaangerikkagut ullut atukkat utertikkusummerlugit. Takorlukkat ersarinngorlugit imertarsilersimmanga. Ilaatigut avariartoqartarami. Taarsuatsiaalaasartorsuugallarmata. Maani aqqusaarnikuussagut issinnerusoq qangattarsuat. Tassaniissimavoq makku umiarsuit lassiisa matui ilioqqartiarsuugallarmata. Tamakku atortuisa ilagisimagунarpaat Viiarnersuaq isui qaarajuttut. Sunaaffa ikkatilliumatut ilaata arnartami timmut aallarlugit nassataasa akornanni ilisimagaa. Tassagu taanna uumagu arnaq tappuagunarsuaa nammaavoq. Takunikuuara. Ukioq 1865-imi nunakuminngaanniit, nunakoortoratsigu taqqanna. Napasoq. Napasoq. Aa. Taava tamaanga nuussimapput. Tamaanigu inunngoqqaartoq siulleq tassa Christian Carlsen. 1865-imi aggustip 29. Tassa taassuma inuia ulluliullugu manna nalliussisarpaat. Hundredelimmat immaqalu aatsaat nalliuttorsiortillugu hundredelimmat eqqaamavara ilaana. Eqqaamavara. Inuusuttuaraalluta. Taava 125-limmat inuppassuupput. Aamma tassa tamaani inunngoqqaartoq siullerpaaq. Inuia ulloq ukiualu taakku atorneqarput maanga nuunnermut.